Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Lourdes, nga iti agdama kat adda iti Malaysia. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada Kristyana iti Hong Kong from Lawag City ni Chari Garcia, kastamot ti pamilya Flores, Borje kan Padawang from Monmon Padawang, nilakay ko Roy Carlos Fernandez kan amin ataga Tangkarang Alamino City, Pangasinan from Mildred Fernandez. Shout out kani Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada, kastamot ta ni Junior Maneja. Navarro, Visitasyon Real ken Dakiwag family nang runa ni Mama Marie ken Tatay Eduardo ken Nanay Anastasia from San Mateo, Isabela. Makablaawan pa iti Carino ken Baradi family di Talumbay ang ngadanan Isabela nang runa ni Manong Jun Carino ken ti pamilyana from Jemerson, Carino. Dagiti anak ko adasyay na May, Sheila Jane, MJ ken Felix Timple di Kapisayan Norte, Gataran, Cagayan from Mama Grace Gonzales iti Singapore. Da komparek Joel Felipe, Joel Codina, Samuel Mapalo, Jonathan Enriquez, ken Jerry Valentin from Clifford Mark Cabero iti Magapit, Lalo, Cagayan. Belated happy birthday ka ni mother ko Aida Mina from Jasmine Rivera.
Ni Mary Jane Aliwanag iti Sevilla, Spain. Pamilya Mejia iti Alcor, Qatar. Ni Amelia Santa Ana, Lovely Rose, Evangeline Rodrigo, Rose Ann Confieso. Kastamot ni Anthony Gorospe ti Taiwan, ni Cecilia Gambio iti Europe. Kan shout out kani baket ko tay anak ko kan ading ko ani Kathleen Rivera from JR Macalope. Kastamot ni Mylene Bergonya Batuelo, Loida Navarro kan Normalin Agustin Ballesteros. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lourdes. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Lourdes. Iti agdama katadaak dito'y Malaysia. May kado na pagilyan daytoy ayan ko itamanang. Ididamo ang nagabrodak, ijay Taiwan tinapanak, kat ijay mat anapasamak daytoy padas nga innak isalaysay. Amin anagan nga inaramat ko iti surat ko manang kat pudno. Iso apang nga asim, tasikala ko man ti makaamo amang sukat para matlaengen, iti pan nakailimad ti kinatao dagiti maseknan iti padas ko. Di makalak iti rigat manang, makisuksukay laeng iti daga dagiti dadakkel ko. Iso nga uray no agmay may saak nga anak, jak pulos na padas tinagnamay. Sapay ko mga rodmanang, tamapili mo't ama idrama to'y padas ko, tapno maibinglay ko mat, kat bareng makaibati ak, iti nabalitukan nga adal. Lourdes, bumangon ka ditan, tatulungam ni nanang mamangisagana iti balunan mi ama panay talaon. Anya kayo mo tatang, makaturturog ak pailaong kud. Ay, unay kan ay anak kaw. Agtignay kakit din, tapno di ka maladaw ama panay talaw. Makaturturog ak pailang arot. Lourdes, Dapay pa panakinton madamdama. Iso adidak man disturbon. Numapan kayo di talon, mapan kayo latan. Baybay andak pa lang maturog, tamakaturturog akpay. Anyat mapaspasamak ken kalakay, apay amay maymayeng ka. ay, aging gangamin ita. Jak pa'y lamalipatan di inaramid ni Lourdes nga anak taytay agsapa. Kunak tumot ngamin asyaklatan ti makamo iti balunan ta. Ngamno apay anapan mo pa'y lariniing. Kaya't kulang amin natulungan na kati anak ta, Sedes. Ay, lakay. Hanggang apay akas dyan ni Lourdes. Apay anagobsang ti panakilangan na kadata naganak na. May sa arason ti panagsardengnan nga agadal iti kolehyo lakay. Nasa una idi kanyak adi na maaklon ti panagsardengnan. Inlawlawag tamot kan kuanan no apay anagsardang. Ngam apay ngay akas dyan. Lakay. No adaan tayo lakuma. Saan mo't nga agsardeng nga agadal ti anak takot. Ang manyan taoray kasano ti panagsalukag tang agpadpada. Rigat lata ti adda ang mapaspasaran. Anya jay ko nam, Lourdes. Nakasaritak ni Mildred nga anak da nana ibiyang. Nay, katno adda ija abroad da ijay nga anak da ibiyang saan aya? Simangpet nga rod da nakaalay ti bakasyon na. Kat damdamagan na no kayat ko ti mapanmat ag trabaho ijay Taiwan. Ha, imanugotak nanang. Tatulungan na kano iti gastos. Bayadak tulat ta kanon kankwana. Anya, nagdesisyon kalataan, adi mo man laim pa kaamo nga umuna kada kamay kanitatang mo. Awan tumat lati maaramidan nyo. Di yun tupay maiyaon iti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso asan kayon ako montra? San abale? Tano mapagasata na kiji Taiwan, mairanod kayo matlaeng.
Apay adi ka pa'y lamaturog nga ipunyong. Ay, pampanunutag tinagsaritaan nyo kan ni Lourdes, Sedes. Ti panagabrod na. Wan, talaga natangkan ti ulo ni Lourdes. Di na taman lay kabilangan mo tanaganak na. Ay, punyong. Kinapudno na. Kaya't kula kumasungatan ka. Nga pampanunutag nga mga nod at nang agrikyar kami nga agama. Panagkunaklakay, palubusan kalatan. Agamtaam ka. Ang mga nod na ti mapasamak kan kwa na iti abroad no bilang laang. Kabailan na nga rutag trabaho ijay. Kat di pa'y makatulong iti trabaho di tao. Lakay. Dahil ka, ti pampanunutag, Sedes. Mariknak nga agkadkad dagiti dadakkel ko, itinagbalin a desisyon ko manang Emmy. Ngem gapu siguro ta saan da akayat a nakarkaro nga agsakit tinakam ko, intultulok dalatan ti kayat ko a mapasamak. Tinungpalmot ni Mildred a kalugaran mi ti Karina kanyak manang. Tinulungan nak anang ipagnakadagiti kasapulak a dokumento, bayat ti panagbakasyon na iti pagilyan tayo. Amin agastos kat iso tinakakaammo. Ngam ammo tayo amin, asaan abasta-basta ti agipag na iti papeles. Iso a kinasaritak ni tatang ko. Siguro, saan mo't adakas nga agpatulong nga kada kayo iti magastos, tatang? Lourdes, anak. Amken ni Mildred amabitin ti kwartana. Iso at tulungan dak kumamot iti magastos, Total, no mapagasatanak, mairanod kayo matlaang. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaom, Lourdes. Imbes ko maalam yung na kami kaninanang mo, tadakid-kid daw. Kaslaki din nagpampanakal ka pa. Ay apo, ibagbagak laang mo't yagpaiso. Ibagayon no kaya't nakatulungan wano saan. Tapno makaipamuspusanak. Ay, mala, tamang ibagak ni Kaus Mundo. Nakamintaon ti makaamamang bayad kaninanang mo. Nasayaat nga ron no kasta, tatang. Talaga akayat ko ti agabrod, tapno mapasayaat ko mo't tibiyag ko. Anya nga'y lakay, ada ka dinabulod mo ni Kaus Mundo. Adda, Sedes. Iso na lang tadakkel di porsyento na. Ha? 30% ti kunana apatong tinabulod ko kankwana kwarta. Anya? Ay, nagdakkel mo tan nga'y. Wan nga raw na. Anya nga raw nga eh. Imanugot aklatan at akasapulan kat nga raw ni Lourdes. Sigurado kami ngagsakit manan tinakom na numapaay. Ay, unay kat nga minan di anak ta. Amo ka marigatan tang agbayad, Sedes. Anusan tan sana bale. Patsa ka makabayad tan tumutlaan. Nga mabayagan lakay. Anusan tan tinapatag kat maitan tatikid daw ni Lourdes. Barang numapagasatan nagpaisaw, iti ipapan na iya abroad. Ita
Data na urnos amin ang ti kasapulam nga agabroad. Kat tilaangan pa nagtayab mo ti ururayam. Palagi panda ka manen, Lourdes. Pangaasim anak, tadumngag ka kumakada kami. Nang runa kat binugos yun, tinadto mga impormasyon iti papilis mo. Nang runa ti edad mo. Anya kayo lakit din aya. Maragsakan kayo kadilatan para kanyak ta maka-abroad akon. Ay, Kakaiso na nga anak da ka, Lourdes. Iso nga aginggat mabalin. Aramidan miti amin akabaalan may. Tapno mabagbagaan da ka sakbay nga agabrod ka. awan kami iti sibay mo, intunadakan ija abroad, Lourdes. Iso pang nga asim ko maanak ko. Tantandaanam ti amin nga ibilin mikon ka. Nagkasatak mo na nakamamukan ka, Lourdes. Siguro, talagaan na itaning agkuros tilandas ta dito Taiwan. Si Kamat Dani, bolbolaan na. Saan man? Pudno ti amin nga bagbagak. Marikrik na katalagaan na itaning agkuros ti dalan ta. Nalabit adata tinaitani para iti tunggal maysa. Agasom ngay dayta. Talaga na siglat ka. Saan mat? Ibagbagak la tagpaysukon ka. Ngamin, jak mabalin nga ilimod ti panaggustok kan ka. Isasapay la ko matapat yan na Lourdes. Kaya ikan na kumay ti kundaway. Amang ipanagnagkan ka, apod no, dagiti ibagbagak. Malaksid anataer, nasamit pa iti dila ni Dani manang Emmy. Iti ababa sa Rita, nat nagtiriknakken kwa na, kat naaddaan kami iti relasyon. Jack ilibak nga iti ababa apanawan apanagam ammumi, insukok ti amin ko kenkwana, tatalaga nga inayat ko met. Tapno awan met ti makuna idi kanyak dagiti dadakkel ko, pinawpaw itak ida, tapno makabayad damet itinabulod da nga inaramat ko ang nagabroad. Ti amok kat mangrugin tinapintas agasat ko. Iso ajak pulos ni namnama, adumteng ti pagteng apagbabawyak iti nakana. Apay ngayawan mo to ni Dani dito'y abay ko. Diyak na po uta na bimangon Ay, napanan na nga ta. Apay adinak man la rin iingmet. Anya day ta papel nga aday ti abay ti lampshade. Surat ni Dani. Lourdes. Pakawanan na. Jak imbagakan ka analpasan ti kontratak diti Taiwan. Kat itan ti flight kung agawi di Pilipinas. Jak kung nagsuplipay diti Taiwan. Tapa man na sumangputak di Pilipinas. Agkalay sa kami munta di Nobya.
Pagyaman ako unay kan ka. Dani. Dani. Sana po doon na ito eh. Ayop ka, Dani. Abayalin ako, nak. Ayop ka. Kumusta nga tan ni Lourdes ijay Taiwan, punyong? Ay, diyak mo si Des. Awan Apolos ti may sungbat ko iti day taas sa lunsod mo. Di man la umawag mo, tapno maamuanta ko mati kasasaad na. Day tangarod kahit. Oray saan ko man nga agipatulod iti kwarta, basta awagan na ta kumamay. Day talaang ti kanayon nga ikarkararag ko, si Des. Ay, Ang nupay kasta, saan ta mapukawan iti namnama? Ikararagan talat ta ti anak ta. Kindawon ta iti namarswa asapay lakuma, takanayon at arabayan na ni Lourdes. Anyan tigasat mo, Lourdes. Apay nga na nagtalik kay ti lalaki at di mo matunay am-am mo. Tata Artemio. Danda ni makatawin mo lang ditoy. Yung kastan tinagbanagam. Kasanupay ang maituloy mo tagtrabaho ngay. Diyak ka mo, tata. Diyak ka mo na niya, Teramidag. Ay, Tata, pangaasiyo. Tulungan da ko, ma. Pangaasiyo. Ada yung amin dito'y ayan ko ita. Di ka lugara ka ng tulong kanya ka makaumay dito'y Taiwan. mala. Kita agno niya ti maramidag. Kat no bilang laeng. Kasayaatan no agawid kan. Sakbay adumakkel day tachan mo. Pagkawanandag, tatang. Nana. Pagkawanandag ko, ma. Ay, Lourdes, anak ko. Anak, di ka nagsangit. Maapektaran lakit di tisikog mo. Nanay. Gusto ti inam. Tinapatig itakat nagawid kan. Kay ti kasta kasasaad mo. Sigurado marigatan ka iya abroad. Anak ko. Karma, day tati amok ang napasama kanyak manang Emmy. Nakarmaak, gapo itinaalas nga ugali kan tratok kadagiti dadakkel ko. Ngam itilaksid tinagbanagak, si dadaan latadatatang kananang ko ang nangaklulo kanyak.
Sa andak a binaybayan, agingga ang nagpasngayak. Apaman ang nagduatawan ti anak ko, kinasaritak manan dagiti dadakkel ko, kat nagabrodak. Pinalubusan dakmet manang, takadagidi a panawen, talaga nga inidjakon tinaalas nga ugalik. Dito'y nga rod Malaysia tinagabrodak manang, kat babaan iti panarabay ti Diyos, napagasatanak anaadaan iti nasingpet nga amo. Awanan ti damag ko ken ni Dani, ngamjak metten tartarigagayan pay, ti maaddaan iti komunikasyon kankwana. Sakbay agibusak ti salaysay ko manang, kayat ko nga alaan day ti agundaway, tapno mapagyamanak dagiti dadakkel ko. Kastametten ken ni Tata Artemio, nga isu tinang tulong idi kanyak, tapno makaawidak iti pagilyan tayo, idi nagsikugak ijay Taiwan. Sapay la kumatata, taag nanayon anasalun at ka, tapno adupay ti matulungam. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Lourdes. Pagayam a Lourdes, anyan nga agpaisoan niya. Pudno ti kuna ti dadduma, nga anyaman adakes nga aramid, addalatta katukad na. Diyak matket di bagbaga adakes ti ugalim, tasaan mat ngamin ana ilanad ana imbag, no anya at talaga ti rason, no apay akas jay ti tratom kadagiti dadakkel mo. Ngam saanen ana patagday tapagayam ko. Tinapatag ita, kat nakaamiris kan, kat amumon nga ikan patag dagiti dadakkel mo. Kang runaan ti amin, amumon ti sumaklang iti namarswa, no kasta nga adda parikot mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi